Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Syedara lôn bansa Aceh bansigom donya hana keucuali, kru seumangat keu droeneuh mandum, pat-pat mantong droeneuh tinggai, saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe hana pri-pri. Saleuem u até, saleuem meusén, dan saleuem takzim keupada para ulama, teungku dayah, dan mandum bansa lôn bansa Aceh bansigom donya. Nyang tinggai di Aceh, di luwa Aceh, di luwa nanggroe, mandum hana keucuali. Saleuem-saleuem sabe-sabe keu droeneuh. Seumoga geutanyoe beumeusaboh, beuteukat rasa geutanyoe untuk tageurakkan tanggai 26 buleuen 3 nyoe 2021 ka final. Hana peue jak tanyong-tanyong, peue jadeh, hana jadeh nyan hana peue jak tanyong lé. Tinggai tapeusiapkan droe teuh mandum deungon sigala cara tagom droe teuh mandum u Banda Aceh lagée nyang ka lheueh lôn peugah-peugah, nyang beutujuan adalah untuk talakée tanggung jaweueb bak peureuté Malik CS dan Muzakir Manaf CS. Teuntée 16 thon ka peusoalan Aceh uroe nyoe hana seuleusai-seuleusai dan jeulaih peusoalan nyoe ka dipolitisir untuk keupeuntengan politik pribadi dan keulompok, tapi hana lé dipike untuk keupeuntengan politik ideologi, yaitu lagée nyang ka amanah daripada peujuangan, amanah daripada Teungku Hasan di Tiro bersama rakan-rakan dan amanah daripada para syuhada, nyan ka hana lé. Nyang na uroe nyoe peusoalan Aceh, peusoalan MoU Helsinki nyoe ka dijadikan untuk produk politik nyang ka sabe lôn peugah. Jadi bansa Aceh hanjeuet lé tabiarkan kondisi nyoe beurarot-rarot. Nyoe nyang peureulée u mandum geutanyoe pahami. Jadi tujuan daripada tanggal 26 buleuen 3 nyoe adalah bak thon 2021 nyoe, di samping geutanyoe tasambot tanggai nyang beusejarah, yaitu tanggai maklumat perang nyang pernah diserukan oleh Belanda untuk Aceh, dan alhamdulillah bansa Aceh tetap melawan dengan segala cara, dan akhé jih Belanda angkat gaki dari tanoh nyang mulia nyoe. Jadi seterus jih, nyang peureulée neupahami oleh droeneuh mandum, bak ureuëng-ureuëng nyang lôn seubut CS-CS nyoe hana peureulée teuharab peusoalan Aceh nyoe meujadi peusoalan lagée harapan bansa. Nyan hana peureulée teuharab. Jadi hana peureulée peugah nyoe, peugah jih. Nyoe seuharôh jih kon geurakan geutanyoe sibagai bansa. Nyoe geurakan awak-awak nyang ka tabi wewenang, lagée KPA, lagée partai politik. Keutika peusoalan Aceh hana seuleusai, seuharôh jih awak nyoe nyang geurakkan lagée geurakan nyang tainginkan tanggai 26 buleuen 3 2021. Tapi nyata-nyata awaknyan hana lé diseumiki nyan. Nyang na dipike adalah regulasi setiep 5 thon untuk kiban cara beuna jabatan. Regulasi setiep 5 thon nyoe kiban cara awak nyoe beukaya seucara pribadi, kaya sibagai keulompok. Seudangkan untuk keupeuntengan nasional Aceh nyan hana lé dipike, nyan ka lheueh lôn peugah-peugah sabe. Nyoe kheueh nyang meubuat geutanyoe uroe nyoe hana lé saba, tabeurgeurak ateueh dasar keuikhlasan bansa Aceh, ateueh dasar keuikhlasan droe teuh uroe nyoe. Jadi rasa keuteupanggélan droe teuh untuk tapeuseulamatkan bansa, tapeuseulamatkan tanoh ié, tapeuseulamat bahasa droe teuh bahasa Aceh, tapeuseulamat agama droe teuh agama Islam. Nyoe sabe lôn peugah uroe nyoe, nyoe tajok bak awaknyan nyoe ka hana lé. Nyoe ka hana lé. Maka dasar nyoe kheueh sabe-sabe lôn peugah, jak geutanyoe mandum. Bék lé teumanyong peusoalan soe nyang tanggung jaweueb, keumudian kiban cara tajak. Nyoe mandum harôh tapike cara keudroe teuh maséng-maséng beutroh keunoe Banda Aceh. Tapeugöt koordinasi keudroe teuh maséng-maséng beutroh keunoe Banda Aceh untuk taserukan bahwa peusoalan Aceh gohlom selesai. Dan peusoalan Aceh uroe nyoe harôh tacok ambil alih oleh bansa Aceh dan taseurah bak ulama. Nyan sabe-sabe nyang lôn peugah syedara-syedara lôn. Saleuem keu mandum aneuk bansa lôn nyang na di rantô, baik khusus jih di Malaysia, di Eropa, di Amerika, di Swedia, di Denmark, dan mandum bansa Aceh bansigom donya uroe nyoe, tapike, tatujukan pikeran nyoe bak tanggai 26 buleuen 3 nyoe, seumoga sukses. Jadi bék neuseurah bak lôn sidroe. Nyoe kon peusoalan lôn sidroe, nyoe peusoalan bansa teuh. Nyoe kon misi lôn, misi geutanyoe mandum, misi bansa Aceh uroe nyoe nyang harôh tapeuseulamat kondisi Aceh uroe nyoe nyang ka sangat phak luyak. Nyoe hana lé arah tujuan lé hana, nyang na tujuan pribadi awaknyan, keulompok awaknyan, nyan sabe-sabe lôn peugah, wahai syedara-syedara lôn. Dan keumudian, bék na haba-haba hana mupakat, bék na haba-haba hana saling koordinasi. Beuneuteupeu oleh droeneuh, nyoe ka leubeh daripada sibuleuen lôn peugöt siaran langsong nyoe. Seumoga nyoe geutanyoe beujeuet takoordinasi dan teumpat ka lôn peugah na di Banda Aceh uroe nyoe, teumpat tameukumpôi droe teuh untuk tapeugöt saboh koordinasi meunjadi saboh keukuatan bersama, yaitu meujeuet tapeugöt saboh komite nyang ka lôn peugah, komite untuk bertanggung jaweueb ateueh aksi nyang tajalankan bersama nyoe. Jadi, bék jak peugah hana koordinasi, hana ini, hana itu. Meunyoe droeneuh peugah, neupike ateueh nan bansa Aceh uroe nyoe nyang ka carôt marôt nyoe, beudôh saban-saban. Hana beda geutanyoe mandum. Baik nyang peugöt-peugöt video lôn peugah sabe, bahwa peugah pike terhadap untuk keupeuntengan bansa, untuk meusaboh droe anggota GAM pike untuk keupeuntengan bansa. Nyoe uroe nyoe keuseumpatan bak tanggai 26 nyoe, beursaban-saban geutanyoe taseumike dan tatanggong jaweueb nyoe saban-saban. Nyoe nyang sabe lôn seurukan. Lôn hanya mampu lôn seurukan, hana mampu lôn jak seutôt-seutôt droe mandum wilayah. Kareuna nyoe keuterbatasan, kareuna geutanyoe hana anggaran, kareuna geutanyoe nyoe mandum adalah keugiatan rakyat nyang uroe nyoe hana anggaran lagée awak-awak nyan. Seuharôh jih awak-awak nyan nyang na anggaran kheueh peubuet keugiatan nyoe, geutanyoe tinggai taikot. Tapi teunyata awaknyan memang beutôi-beutôi hana lé pike untuk keupeuntengan bansa, hana lé dipike untuk keupeuntengan nasional Aceh, hana lé dipike untuk peujuangan Aceh. Nyang na dipike adalah untuk keupeuntengan politik, mita jabatan. Nyang na dipike adalah untuk politik peukaya droe. Nyan sabe-sabe lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jadi, bék na kieh keunoe, na kieh keudeh. Meunyoe droe-droe nyoe hana lé beuseudia untuk taganyang Peuté Malik Mahmud, Muzakir Manaf, kareuna nyan adalah panglima droeneuh, nyan adalah peumimpin droeneuh, berarti droe duek bak sagoe. Bék jak peugöt haba-haba nyang hana mangat lé tadeungoe. Nyoe nyang peureulée lôn peugah uroe. Kareuna nyan kon peumimpin geutanyoe lé, nyan kon peumimpin bansa Aceh, habéh lôn peugah. Nyan kon peumimpin peujuangan bansa Aceh. Uroe nyoe adalah peumimpin keulompok. Nyan sabe lôn peugah. Maka uroe nyoe hanjeuet tateurimong oleh bansa Aceh. Keutika awaknyan uroe nyoe kon lé dipimpin untuk keupeuntengan bansa Aceh, kon dipimpin untuk keupeuntengan nasional Aceh, kon peumimpin untuk dipike teuhadap peue nyang ka tacita-citakan dalam peujuangan prang nyang keureubeuen ureuëng nyang luar biasa, keureubeuen bansa luar biasa. Nyoe sabe-sabe lôn sampaikan bak droeneuh mandum. Bék na lé bahasa-bahasa hana koordinasi. Nyoe pat lôn di Banda Aceh, dikeue Hermes. Ha? Meunyoe peureulée neujak sabe lôn peugah neujak keunoe tamupakat. Ha? Taduek pakat sigohlom troh tanggai 26. Peu kheueh teungku dayah, peu kheueh ulama, peu kheueh tokoh masyarakat, peu kheueh panglima-panglima wilayah dan sagoe nyang hana tamong di dalam partai politik, nyang hana tamong di dalam KPA. Jak keunoe tameurapat droe teuh untuk talakée tanggung jaweueb bak Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS uroe nyoe nyang ka meunari-nari ateueh peurdalan bansa Aceh. Nyoe kheueh nyang sabe-sabe lôn seurukan. Peue lom kureueng nyang lôn sampaikan nyoe? Maka jih nyoe mantong na watée. Ha, bék lé saling salah menyalahkan antara geutanyoe. Uroe nyoe peureulée geutanyoe mandum beumeusapat, beumeusaboh droe teuh untuk tapike saboh tujuan, yaitu mengembalikan harkat dan martabat bansa Aceh secara menyeluruh. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe, wahai syedara-syedara lôn bansa Aceh bansigom donya. Jadi nyoe video nyoe, siaran langsung nyoe sebagai tanda Geutanyoe uroe nyoe nyang kureueng-kureueng tapeukuat droe teuh lom. Bék na lé saléng peugah, "Oh, nyoe hana koordinasi, nyoe bék peugah nyoe hanya untuk keupeuntengan pribadi dan keulompok." Kon, nyoe keupeuntengan bansa Aceh uroe nyoe. Bék peugah droe teuh GAM bangkit, ini itu segala macam. Tapi han tajeuet ganyang si Malik Mahmud nyoe uroe nyoe nyang ka jeulaih-jeulaih meunari-nari ateueh peundeuritaan bansa Aceh. Peue cit tapeugah GAM bangkit uroe nyoe? Bangkit keu peue? Bangkit jak peukong kelompok nyan. Oh, bék, hana peureulée deungoe nyang uroe nyoe. Bansa Aceh ka hék, ka geupreh-preh urosan nyoe beuseusai. Nyoe hana seusai, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang peureulée neuteupeue oleh droeneuh nyoe. Jadi hana lé bahasa-bahasa ini itu segala macam. Uroe nyoe tafokus geutanyoe mandum bansa Aceh. Meusapat droe teuh, tapeugöt koordinasi jeuet-jeuet wilayah maséng-maséng, beutroh keunoe Banda Aceh. Seumoga tapeuleumah bak dunia, tapeuleumah bak nasional, tapeuleumah bak internasional, bahwa bansa Aceh mantong na sibagai bansa nyang beudaulat di ateueh gaki droe. Nyan nyang peureulée keuneuk peusampoe, wahai syedara-syedara lôn bansa Aceh ban sigom dunia. Maka uroe nyoe, Malik Mahmud harôh tapeutreun dari wali, kareuna nyan kon wali untuk keupeuntengan bansa Aceh, nyan kon wali untuk keupeuntengan nasional Aceh, nyan kon wali untuk keupeuntengan keudaulatan bansa Aceh. Uroe nyoe jih ka meunari-nari ateueh peundeuritaan bansa geutanyoe uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang harôh tapeugah, kareuna hana keuntungan sapeue-sapeue seulama 15 thon ka tapreh-preh. Hana keuntungan sapeue-sapeue teuhadap peujuangan, hana keuntungan sapeue teuhadap keumajuan bansa dan seterusnya. Hana. Nyang na awaknyan jimeucok-cok hak, jipeukaya-peukaya droe, jipeupanyang jabatan droe, nyan nyang na uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Seumeuntara bansa Aceh uroe nyoe ka jiseubut bansa nyang teumiskin di Sumatra, nyoe keuh saboh peunghinaan teuhadap bansa nyoe. Awaknyan jiseungab droe, malah awaknyan meunari-nari ateueh bahasa-bahasa keumiskinan nyan. Nyoe keuh nyang teujadi, syedara lôn. Bansa Aceh kon bansa nyang miskin. Bansa Aceh bansa nyang kaya. Bansa Aceh adalah tanoh nyang sangat kaya, sumber alam nyang meulimpah ruah, tapi awaknyan hana dikelola, hana diangkat untuk keupeuntengan bansa Aceh. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék lé tajak bahas peusoalan-peusoalan nyan uroe nyoe. Uroe nyoe tacok sikap beusama-sama tanggai 26. Seumoga beujeuet saboh keukuatan bansa, keukuatan rakyat nyang keumbali keupada peujuangan asal, adalah peujuangan untuk meungeumbalikan marwah dan martabat bansa Aceh di mata donya dan di mata beurangkapat mantong. Nyan, syedara-syedara lôn. Jadi, lôn ka lôn meusumpah padub-padub boh video dan ka lheueh lôn jak bak kubu Syiah Kuala, ka lheueh lôn sampaikan bahwa buet geutanyoe nyoe adalah buet kareuna Allah, lillahi ta'ala. Hana buet kareuna panggilan, kareuna peurintah gob laén. Nyoe buet droe teuh, nyoe buet bansa teuh, kareuna han ék lé tapreh-preh daripada awak nyoe nyang jipeulaku ateueh bansa nyoe, jipeuhina bansa di mata gob. Nyoe keuh nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka lôn seurukan pada droeneuh mandum aneuëk bansa nyang peugah droe GAM bangkit, nyang peugah droe adalah untuk keupeuntengan bansa Aceh. Beudôh uroe nyoe bak tanggai 26 geutanyoe tajak seurukan di depan dunia bahwa bansa Aceh mantong na dan tapeutreun ilée Malik Mahmud sibagai simbol nyang peuhanco bansa uroe nyoe. Tagantoe deungon wali nyang laén, nyoe mandum taseurahkan bak ulama. Nyan nyang peureulée neupahami. Meunan cit Muzakir Manaf, uroe nyoe sibagai panglima, seuharusnya panglima nyoe beutôi-beutôi panglima lagée Teungku Abdullah Syafi'i nyang dong di garéh depan untuk menjaga anggota-anggota GAM di lapangan nyang uroe nyoe hana soe pakoe, tapi uroe nyoe jih hana dipakoe teuhadap anggota GAM. Nyang na dipike adalah untuk partai politik, nyang na dipike adalah untuk KPA, nyan pun hana u mandum. Nyan sabe-sabe lôn peugah. Nyoe hana tabiarkan, syedara-syedara lôn. Nyoe seumoga beuna peurubahan. Meunyoe geutanyoe hana talakukan peurubahan keudroe, Allah akan geurubah naseb geutanyoe, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang harôh neupahami mandum oleh droeneuh. Nyoe keuh tabuktikan, geutanyoe tahijrah dari nyang taseungab-seungab meunjadi tabeudôh keulayi. Nyoe hijrah cit kheun. Nyoe maka jih oleh seubab nyoe, lôn sibagai meuwakili droe-droe mandum uroe nyoe ka lôn surukan. Tapi nyoe kon keupeuntengan pribadi lôn, nyoe kon misi pribadi lôn, nyoe misi geutanyoe mandum, syedara-syedara lôn. Maka neujak uroe nyoe u Banda Aceh, teungoh na watée mantong sigohlom troh tanggai 26, saban-saban geutanyoe tamusyawarah peue nyang harôh tapeubuet. Nyoe ka lheueh lôn peugét saboh konsep bahwa uroe nyoe nyang harôh tapeubuet adalah tapeutreun ilée Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS, meunan cit gubunur. Harôh talakée tanggung jaweueb bak gubunur, kareuna keuhancoran bansa Aceh na kheueh di bawah si Nova nyan. Dan di bawah awaknyan padub droe nyan. Nyan keuh bak awaknyan nyang talakée tanggung jaweueb uroe nyoe. Jadi hanjeuet tapeuluah ho laén. Kon geutanyoe hana talakée tanggung jaweueb bak Indonesia. Tapi uroe nyoe peusoalan nyoe na peusoalan bak Peuté Malik Mahmud CS nyang hana jijalankan lagée amanah. Nyoe nyang sabe-sabe lôn peugah syedara-syedara lôn. Jadi hana peue khawatir ureuëng droeneuh, baik nyan masalah keamanan dan seterusjih, geutanyoe hana peue khawatir masalah keamanan. Geutanyoe tajak u lam nanggroe droe teuh, hana tapeukaru nanggroe gob. Geutanyoe taseulamat nanggroe droe teuh, hana tacok nanggroe gob. Nyoe nyang uroe nyoe nyang peureulée pahami syedara-syedara lôn. Apapun resiko geutanyoe teutap tajak u Banda Aceh. Namun demikian, tetap secara prosedur deungon hukum Indonesia di sinoe, sabe ka lôn peugah, bék na bentrok, bék na gesek-gesekan deungon pihak keamanan. Nyan sabe lôn peugah, geutanyoe tajalankan deungon aksi damai. Tapi damai makna jih untuk tapeutreun Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyoe keuh nyang peureulée neudeungoe syedara-syedara lôn mandum. Jadi hana peue lé lôn bahas teulalu jiôh, kareuna ka lheueh lôn peugah padub-padub boh video mandum. Nyang peunteng uroe nyoe neususon koordinator droe maséng-maséng, mandum wilayah, lintas timu, lintas barat, lintas teungoh, suson mandum keukuatan maséng-maséng. Jak keudroe maséng-maséng mita cara dan seterusjih. Troh keunoe Banda Aceh tameurumpok geutanyoe mandum, sentral tameurumpok na keuh Banda Aceh. Nyoe beuleubeh daripada nyang ka-ka. Nyoe harôh neupike syedara lôn. Bék neujok pike bak lôn mandum cara jak kiban, peue na ongkoh, hana ongkoh. Neumita cara keudroe beutroh keunoe. Meunan cit lôn surukan keupada syedara-syedara lôn nyang na leubeh, nyang na mudah neubantu dalam keugiatan nyoe keu wilayah-wilayah maséng-maséng. Meunan cit watée troh keunoe, baik makan minum, nyang jeuet neubantu, neubantu untuk keunoe mandum. Kiban cara neuatur cara teuka na masa, peue jeuet neubi bubungkoh, peue jeuet neubi ié aqua, peue jeuet neubi barang peue. Nyoe neususon keudroe neuh deungon keusadaran droe neuh. Bék neujak peugöt koordinasi bak lôn. Kareuna nyoe mandum geutanyoe ada takoordinir droe teuh maséng-maséng. Lôn, lôn koordinir droe lôn. Nyan cit lôn, droeneuh nyoe mandum koordinir droe maséng-maséng. Tapi dalam tanggung jaweueb seuruwa nyoe teuntée lôn di garéh depan. Nyan beuingat syedara-syedara lôn. Jadi, hana peue lé tapeucah masalah urusan-urusan soe tanggung jaweueb, kiban keamanan, ini itu. Nyang peunteng geutanyoe keutika nyoe na atoran, protokol keuseuhatan, taba masker. Meunyoe haseb tamita inoe Banda Aceh. Nyang sangat peunteng, bék tapeugöt aksi anarkis, bék na bentrok deungon aparat, kareuna sabe lôn peugah di Aceh uroe nyoe beujalan huköm 1000 persen huköm Indonesia. Nyoe harôh tajaga prosedur huköm. Nyan sabe lôn peugah, bék sampai meulawan deungon peue nyang ka jiterapkan huköm. Teutapi meunyangkot deungon aksi geutanyoe nyoe, wajéb. Hana peue tapeugeuntar droe, hana peue tateumakot droe teuh deungon potensi-potensi meulanggar huköm. Nyang peunteng geutanyoe tatuntut bak peutinggi droe teuh uroe nyoe nyang ka diabaikan lagée harapan-harapan bansa teuh. Nyan nyang neumat syedara-syedara lôn. Jadi nyoe ka sangat jeulaih. Nyoe tinggai uroe nyoe lôn eu-eu droeneuh, droeneuh eu-eu lôn. Uroe nyoe tameuséh-séh lo, tameukalam-kalam, tameukheun-kheun seumoga beumeutamah seumangat teuh. Nyoe tinggai teuh. Dan lôn serukan pada droeneuh, baik nyan tokoh-tokoh masyarakat, neujak u Banda Aceh. Tokoh ulama, neujak u Banda Aceh. Teungku-teungku dayah, neujak u Banda Aceh. Teungku-teungku akademisi, tokoh-tokoh akademisi dan mahasiswa, jak keunoe mandum Banda Aceh. Taduek musyawarah. Oh, hana beurani cit neudong ikeue, lôn dan rakan-rakan nyang ka na sinoe siap kamoe dong ikeue. Jadi hana peue nak peugah nyoe, nak peugah jih. Bék droeneuh hana meu'oh ngon Malik Mahmud. Bék droeneuh hana meu'oh ngon Muzakir Manaf. Bék droeneuh hana meu'oh ngon awak partai. Ka nak peusalah geurakan nyoe. Peugah nyoe, peugah jih dum laju. Maka teurimong gaséh ateueh apresiasi dan dukungan syedara-syedara lôn nyang ka lheueh neupeugöt-peugöt video, nyang ka neubi dukungan support baik di luwa maupun di dalam, maupun di luwa Aceh dan seujih, lôn apresiasi keu droeneuh. Kru seumangat ateueh support droe, ateueh pikeran droeneuh nyang disampaikan lewat langsung, lewat telepon maupun video call ngon lôn di likot nyoe. Sabe na komunikasi, ka meuploh ribée ka ureuëng telepon lôn beuneuteupeu oleh droeneuh. Nyoe adalah geurakan nyoe bék sampai dihalang oleh ureuëng-ureuëng nyang hana-hana meu'oh nyang lôn sebutkan nyoe. Bék jak peugah hai-hai nyang hana hubungan deungon geurakan geutanyoe nyoe. Padahai awaknyan hana meu'oh, kareuna nyan ka jeuet peundukong peungkhianat. Awaknyan memang kana di dalam lingkungan peungkhianat. Awaknyan memang kana mangat di dalam, maka dipeugah nyoe, dipeugah jih. Nyoe beuceurdas bansa lôn, bék ék diadu domba, bék ék dipeupeucah beulah gara-gara peumahaman-peumahaman awak peungkhianat nyan. Nyan sabe lôn peugah syedara-syedara lôn. Lôn lagée nyan, lôn himbau keupada droeneuh nyang peugöt-peugöt video sabe lôn peugah. Hana meucéh lôn seubut sidroe persatu. Jak sinoe tameurapat. Tajak keunoe saban-saban tameuduek-duek, bék neupeugah i likot video, neupeugah nyoe, neupeugah jih. Nyoe ka taserukan jak saban-saban. Ha, peue nyang peureulée tasampaikan, sampaikan inoe. Lôn buka pintoe rumoh nyoe, posko nyoe, teuhah. Neu posko teuhah. Hana meutôb, pasukan-pasukan iman. Ha, nyan nyang jaga uroe nyoe. Jadi hana peue khawatir ureuëng droeneuh. Hana ureuëng laén nyang mendampingi lôn. Hanya Allah dan malaikat nyang menjadi saksi dalam gerakan nyoe adalah nyoe gerakan untuk kepentingan bansa Aceh. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Jadi nyang keu lagée nyan, hana peue lôn peupanyang that video nyoe. Jadi inti nyang ka lheueh lôn peugah bak droeneuh mandum, kru seumangat keupada aneuëk bansa lôn, Herman, Maman Lena, Lorenzo Alonso Putra. Ha, jadi mandum geutanyoe nyoe, uroe nyoe nyang tapike koordinasi droe maséng-maséng. Tamita cara keudroe beutroh keunoe. Habéh lôn peugah, bék jak tanyong biaya, kareuna geutanyoe nyoe kon ureuëng nyang na anggaran dari peumeurintah. Geutanyoe non peumeurintah, geutanyoe rakyat. Tinggai dinoe kareuna taseurahkan bak awak nyang na anggaran nyoe hana jipeulaku. Uroe tabeudôh bansa droe teuh, droe taseulamat bansa droe teuh. Nyoe lôn peugah, cara taseulamat bansa peutreun lé si Malik nyan. Peutreun nyan, nyang ka lheueh tabi 15 thon, bék jak jeuet keu wali seumeu udeb, peudasar jih sabe lôn peugah. Hanjeuet jak peuduek jih wali, seumeuntara hana untông, hana guna untuk keupeuntengan bansa, keupeuntengan nasional, malah tamah phak luyak di miyueb Malik Mahmud CS nyan. Ha, nyang ka lôn peugah, meunan cit, hana peue jak tanyong lé bak awak-awak nyan, baik nyang tinggai di luwa, nyang ka lheueh tamong di lam sistem MoU Helsinki nyoe, cit ka lheueh lôn peugah hana itong jaweueb. Bék jak tanyong bak teungku nyoe, bak teungku jéh. Memang jak awak nyan hana akan jipeulaku lagée nyoe peulaku, kareuna awak nyan ka mangat dum. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droe, bék ka lheueh kutanyong bahwa nyoe hana keugiatan nyoe, bak awak nyan peue jak tanyong. Awak nyan cit laju bék lé beugerak rakyat, bri peungeuet-peungeuet lé rakyat, bri tipée-tipée rakyat laju, nyan nyang diinginkan lé awak nyoe. Maka dasar nyoe kheueh ureuëng nyoe tabeudôh geutanyoe mandum, bahwa geutanyoe hana tateurimong tipée-tipée awak nyan seupanjang masa. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Jadi hana peue jak tanyong nyang lôn peugah, meunyoe ka lôn peugah Malik Mahmud CS nyan, nyan na i dalam Doktor Jini, na inan Apa Karya, na inan Nur Juli, na inan Bakhtiar Abdullah. Jadi bak-bak awak nyan hana peue jak tanyong. Peue keuh, setuju geurakan nyoe hana, nyoe hana peue jak tanyong teungku-teungku dua. Nyoe nyang tapeugah nyoe, nyoe geurakan rakyat. Ha, geurakan di luwa awak nyan. Aceh nyoe kon ata milék awak nyan. Bék tatanyong peundapat awak nyan, tatanyong izin bak awak nyan. Hana peureulée tanyong bak awak nyan. Aceh milék geutanyoe. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék kecoh, oh, ka lheueh lôn jak tanyong, ka lheueh lôn jak telepon. Telepon ho, wih, Aceh ata ma awak nyan. Teumanyong bak awak nyoe, Aceh milék bansa Aceh uroe nyoe. Harôh taseulamat oleh bansa Aceh uroe nyoe. Bahwa beuteupeue oleh dunia, beuteupeue oleh dunia internasional bahwa MoU Helsinki nyoe hana beuguna untuk bansa, nyang na beuguna untuk keulompok awak nyan. Nyan sabe ka lheueh lôn peugah. Uroe nyoe beudôh bansa, seulamat tanoh ié teuh. Ha? Uroe nyoe kiban ka phak luyak. Ha? Inoe ka phak luyak syedara-syedara lôn uroe nyoe. Nyoe harôh tanyoe nyang beudôh uroe nyoe untuk taseulamat bansa teuh. Jadi bék jak seurahkan lé bak awak nyang ka lheueh tapeugah ka 15 thon ka, awak nyan ka cebre, hana lé meusapat awak nyan. Ka lheueh lôn peugah, peue tatanyong lom awak nyan? Hana jak peugah peutinggi-peutinggi droe lé inoe. Ha? Uroe nyoe meunyoe peutinggi peugah droe pike teuhadap bansa. Meunyoe peugah droe peutinggi pike teuhadap nasional Aceh. Meunyoe peugah droe peutinggi pike bak geurakan nyoe harôh tuntut. Nyan barô tapeugah peutinggi. Meunyoe jak peugah peutinggi lé nyan jak larang aksi rakyat untuk jak pertanyakan teuntang keuadaan Aceh uroe nyoe, nyan kon lé peutinggi bilang. Ha, maka ulôn surukan pada tokoh ulama. Neudukong, neubi dukungan, seumoga aksi tanggai 20 nyoe nyoe beubeutôi-beutôi sukses, beujeuet tapeuleumah droe teuh bak donya bahwa bansa Aceh mantong na. Meunan cit, bak teungku-teungku dayah, santri, mandum beudôh, meusapat droe teuh mandum, hana keucuali, gom droe, ha, tôb rumoh ilée siuroe dua uroe untuk tajak keunoe Banda Aceh, tagom droe teuh Banda Aceh, beupeunoh Banda Aceh nyoe. Nyoe syedara-syedara lôn nyang harôh neupike. Bék neujak pike bak lôn sidroe. Ha? Bék kira nyoe adalah Aceh ata lôn, nyoe ata misi lôn. Kon. Ka lheueh lôn peugah sabe, neupeugöt koordinasi keudroe ateueh nama pasukan, ha, nyang hana tamong lam KPA. Ha, neupeugöt yue komando nyang na panglima-panglima wilayah, panglima sagoe dan mandum. Peugöt. Jak saban-saban keunoe ban Aceh. Lôn preh droeneuh ban Aceh inoe. Na jeulaih. Bék na deungoe haba-haba nyang ka jeulaih peureute peungikot peungkhianat. Pasti awaknyan dibela, pasti awaknyan akan dihalang. Bék teupeungaroh awaknyan padub droe, hana le lé awaknyan. Sabe lôn peugah, hana le lé awaknyan. Na awaknyan kareuna na geutanyoe. Ha, beuteupeue lé droeneuh. Uroe nyoe maka jipeukuat keukuatan rakyat. Nyoe awai keubangkitan bansa. Ha, barô jeuet tabeugeurak deungon cara-cara laén singoh. Keutika nyoe ka lheueh tapeusaboh droe teuh. Bék peugah nyoe, nyoe kon urosan intern, urosan leupah cit. Nyang peugöt masalah uroe nyoe ureuëng droe teuh inoe. Nyoe peureute si Malik padub droe nyoe. Kon intern sesama aneuk bansa, beutôi. Tapi intern nyoe ipeubuet lé Malik Mahmud hana tanggung jaweueb teuhadap MoU Helsinki. CS dan Muzakir Manaf hana tanggung jaweueb keupada pasukan-pasukan di lapangan uroe nyoe nyang deuk troe hana soe peureumeun. Nyoe beuneutingat. Nyoe kon keupeuntingan lôn watée lôn himbau nyoe, keupeuntingan droe mandum. Kiban aneuk yatim janda, hah? Hana lapangan keureuja, hana dopen sapeue, hana saboh sistem nyang meumastikan saboh keubijakan untuk meungatur TNA agam, TNA inong. Hana saboh sistem nyang meumastikan untuk meungatur para aneuk-aneuk para syuhada nyoe. Hana. Dan mandum bansa Aceh uroe nyoe hana saboh sistem nyang neugara tanggong jaweueb teuhadap peundidikan sampoe lôn peugah. Neugara tanggong jaweueb teuhadap keuseuhatan dan neugara tanggong jaweueb keupada, apa, perumahan masyarakat. Nyang ka lheueh lôn peugah sabe-sabe. Jadi nyoe keu dasar geutanyoe wajéb MoU Helsinki nyoe berarti hana beuguna untuk peujuangan nyang keureubeuen ureuëng nyang luar biasa. Hana sapeue-sapeue beuguna lé, lagée hana prang, lagée hana sapeue-sapeue nyoe di Aceh, ka saban lagée propinsi laén. Nyang cok mangat awaknyan padub droe sabe-sabe lôn peugah. Nyoe keu dasar geutanyoe uroe nyoe, rakyat bék lé tapreh-preh bak awaknyan. Maka jih lôn himbau keupada droe-droe mandum nyang peugöt-peugöt video, meukeupôi inoe Banda Aceh. Troh keunoe peugah haba. Bék peugah haba lewat video untuk halang-halang. Hana teulibat kamoe, hana ini, hana itu. Ya jelaslah. Awak mantong ka mita-mita mangat bak awaknyan dum. Mantong hana meu'oh awaknyan dum. Uroe nyoe hana istilah meu'oh hana meu'oh, ka 15 thon ka. Peue tapreh hana meu'oh. Maka uroe nyoe tanggai 26 buleuen final. Kiban cara tajak troh keunoe Banda Aceh, insya Allah masalah izin, masalah tabi pemberitahuan kepada pihak yang berwajib, nyan ka lheueh lôn pike. Insya Allah segala cara akan tertempuh. Nyan peureulée. Jadi hana peue jak tanyong kiban teuk lam perjalanan ini, itu segala macam. Geutanyoe ureuëng ka peunah lam prang, kok nyan jak teumanyong. Nyoe nyang peunteng nyoe, jak Banda Aceh mandum. Nyoe nyang peunteng nyoe, tôb rumoh lé siuroe dua uroe. Man seuluruh Aceh. Jak keunoe, meusaboh droe tu Banda Aceh, gom droe mandum. Nyan barô beutôi. Nyan barô nyoe jeuet tapike lom teuhadap peujuangan. Peue guna meusaboh sidroe dua droe, 10 droe? Jak lé keunoe, jak keudeh, peugah lé meusaboh. Keuadaan Aceh nyang lagée ka phak luyak, hana talakée tanggung jaweueb. Peue meusaboh nyan? Nyang keuh meusaboh, peukong awak nyang phak luyak nyan lom. Nyoe beuneupeue syedara lôn. Jroh, kru seumangat keupada droe-droe mandum di luwa nanggroe, di Malaysia khusus jih, nyang ka luar biasa neubri dukungan, nyang ka lheueh neupeugöt konsep keunoe u Aceh. Seumoga bansa teuh beutroh. Alhamdulillah, meunan cit Eropa nyang ka lheueh neubri dukungan. Lôn sabe lôn apresiasi, lôn peumulia keu droeneuh. Meunan cit bak panglima-panglima sagoe dum nyang telepon lôn, malah na dari KPA dum nyang telepon lôn, nyang ka lheueh duek lôn di Banda Aceh, ha? Meusambot baik. Insya Allah meusambot baik, walaupun awaknyan bék leumah ipeugah droe, teutap awaknyan meusambot baik. Maka oleh droe tanyoe nyoe nyang hana teulibat sapeue awaknyoe, peue sampai bék leumah? Peue Aceh nyoe ata urosan awaknyan tok? Aceh nyoe milék tanyoe. Peue nyang tapeugöt oleh tanyoe mantong jeuet. Bék tapreh awaknyan, jeulaih-jeulaih awaknyan hana ipeugöt lé untuk keupeuntingan bansa. Ka meuulang-ulang lôn peugah. Jadi, kru seumangat keupada TNA agam, TNA inong. Ha? Meunan cit ureuëng droen keumando-keumando nyang barokon peugah le that TNA agam, TNA inong. Jak keunoe Banda Aceh lom, sapat droe mandum. Bék enteuk neupeugah bak warong kupi, kamoe hana soe peureumeun, hana ini, hana itu. Nyoe geurak saban-saban uroe nyoe. Peue nyang peue-peue teujadi Banda Aceh singoh, saban-saban tapike. Hana peue nyang pike bak lôn sidroe. Hana akan mampu lôn pike lôn sidroe. Harôh tapike beusama-sama. Harôh beugandeng tangan syedara-syedara lôn mandum. Ha, ureuëng tapike, jak keunoe Banda Aceh, mantong na watée. Boleh taduek meujeuet saboh komite nyang tanggung jaweueb beusama-sama. Lôn sabe lôn peugah, bék peugah hana koordinasi. Hana mungken lôn jak bak droeneuh man sigom Aceh. Han ék lôn jak ka lôn peugah, keuterbatasan, geutanyoe hana anggaran, sabe lôn ulang-ulang nyan. Peue hana muphom cit. Jadi bék na peugah nyoe na peugah jéh, meunyoe droe mantong na dukong pengkhianat. Bék na peukambing hitam keu masalah laén. Meunyoe droe hana meu'oh ngon pengkhianat. Nyan seungab duek bak sagoe aju ka memang hana siap. Bah kamoe bansa nyang hana teulibat sapeue ngon awaknyan. Hana meupajoh ieng, hana meujieb ieng saboh glah bak awaknyan. Kamoe nyang beugerak uroe nyoe. Nyoe syedara-syedara lôn mandum. Malaysia hadir, kru seumangat, Amir, kru seumangat, Muhammad Azmi, kru seumangat. Jadi nyoe hana treb, sijeuem sagai, sebagai tanda bahwa aksi tanggai 26 nyoe hana mundur, hana surot, hana peugét igoe atret, antum mundur, hana lé mundur-mundur, berarti maju laju. Nah, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Nyoe keutika lôn hana lôn peugét siaran langsung atau hana lôn peugét video, teutap tanggai 26 buleuen 3 nyoe jadeh. Insya Allah lôn preh ban Aceh, hana lôn wéh-wéh sahoe. Jadi meunyoe droe-droe peugah panglima-panglima sagoe, panglima-panglima wilayah, nyang meunan cit ex Libya, panglima-panglima ex Libya, jak keunoe tameusapat droe teumandum, tapike teuhadap Aceh bersama-sama uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe bak droeneuh. Bék neupeuleueh bak lôn sidroe. Nyoe nyang lôn inginkan bak droeneuh. Justru lôn ingin ureuëng droeneuh saban-saban. Bék neukira lôn hana koordinasi. Peureulée lôn koordinasi ngon ureuëng droeneuh. Tapi lôn hana jalan. Lôn jak keulileng bansigom Aceh. Karena nyoe keuterbatasan. Geutanyoe hana anggaran, hana sponsor ini, hana sponsor itu. Nyoe adalah berdasarkan rasa keterpanggilan hati droe teuh, ureuëng nyang taeu Aceh uroe nyoe sangat carut marut, sangat rusak, sangat rhot maruah teuh dipeulaku oleh awak nyoe. Nyoe keuh peureulée tatanggung jaweueb, syedara-syedara. Nyoe keuh peureulée taseulamat bersama-sama. Nyoe taseurahkan bak awaknyan hana lé. Ka lheueh lôn peugah sabe. Saruji nyoe KPA nyang peubuet nyoe, geurakan nyoe. Ganyang Sinova uroe nyoe nyang ka seumena-mena. Hana ipeulaku. Ka lheueh lôn peugah, kana ka jeuet ka dimat padub-padub droe geng untuk dipeuselamat Sinova dan seterusnya. Nyoe ka lheueh lôn peugah sabe syedara lôn. Saruji nyoe awak partai-partai nyang peulaku nyoe. Seumoga lakée tanggung jaweueb. Pat mantong lakée tanggung jaweueb, nyoe peumimpin nyoe hana lé pike teuhadap bansa Aceh. Hana ipeulaku. Ka lôn peugah, kana awaknyan ka dikejar-kejar jabatan, ka awaknyan dikejar secara politik praktis. Ka lôn peugah sabe, hana mungken lé taseurahkan bak awaknyan untuk dipeugét saboh kondisi nyang jroh. Nyoe sabe lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jadi, nyoe bék lé lôn peupanyang haba nyan, ka lheueh lôn peugah bak video-video nyang ka-ka, bahwa uroe nyoe tacok sikap bersama-sama tanyoe, bahwa tanggai 26 buleuen 3 2021, hana istilah hana jadeh. Wajéb tapeujadeh. Maka tapeuwajéb keu mandum aneuk bansa uroe nyoe. Gom droe keunoe ban Aceh. Kuasai meuligoe wali. Kuasai meuligoe wali, kuasai peundopo. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Nyoe dua boh wadah nyoe beubeutôi-beutôi takuasai oleh rakyat agar tatalakée pertanggungjawaban. Meunyoe hana talakukan nyoe, nyoe akan meurajalela lom ukeue-ukeue sepanjang masa, maka bansa Aceh bisa-bisa gadoh teuh mandum hana lé, akan dikuasai oleh gob secara nyata. Hana lé mampu nyoe bergerak, syedara-syedara lôn. Nyoe boleh pahami. Nyoe teungoh na seusia-usia kamoe mantong nyang tem seumike. Para tokoh-tokoh 76 neusurukan bak aneuk-aneuk droe. Seumoga nyoe jeuet tajak keumbali lagée sot dan tapike teuhadap kondisi Aceh uroe nyoe, taseulamat Aceh, maka uroe nyoe Malik Mahmud wajéb tapeutreun, tagantoe deungon laén dan taseurahkan bak ulama. Maka uroe nyoe lôn surukan pada ulama. Meunyoe hana neujeuet jak droeneuh keunoe, neukirém santri-santri droeneuh, meusaboh keunoe Banda Aceh untuk tabahas peusoalan nyoe. Meunan cit tokoh-tokoh masyarakat meunyoe hana mantong teumakot-teumakot keu awak padub droe nyan, neukirém ureuëng-ureuëng nyang beurani jak saban-saban geutanyoe untuk tabahas teuntang Aceh. Meunan cit tokoh-tokoh akademisi, meunyoe droe hana jeuet tampil, neubi dukungan, neuhimbau keu mandum sektor masyarakat nyoe beusama-sama nyoe. Bék na neuhalang-halang. Bék lagée awak-awak nyang peundukong peungkhianat. Peugét lé video nyoe, peugét lé video jih. Watée meulikot peugah hana, peugah nyoe, peugah jih. Watée tayue jak keunoe han item jak. Nyan ban teujadi uroe nyoe. Peugah hana koordinasi, peugah hana mupakat. Watée tayue dong ikeue ka han geujeuet. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka jih uroe nyoe lôn ka lôn tem cok risiko. Seutinggi langét lôn cok risiko, tapi lôn deumi bansa. Apapun risiko lôn tanggung jaweueb uroe nyoe. Nyoe beuneumat syedara-syedara lôn mandum. Kru seumangat. NAIRA, NAIRA. Mustam, Lekoka Nostra, Burhanuddin, NAIRA, Muhammad Adi, kru seumangat keudroe mandum. Meunan cit syedara lôn nyang na di Malaysia, sabe lôn teuingat keudroe nyang na di Malaysia. Ka na le that neubi support, baik telepon langsung maupun lam grup-grup, mandum ka neubi dukungan. Nyoe bék seukeudar hanya neupeugah bi dukungan, tapi neuseumike, seumoga u bansa teuh mandum beumeusaboh keumbali. Jadi ureuëng-ureuëng nyang peugah-peugah video, nyang peugah meukumpôi-kumpôi ateueh bangkét GAM, nyoe keuh uroe nyoe bangkét GAM geukheun. Kon bangkét GAM keulompok-keulompok lom. Nyoe keuh bangkét GAM beusama-sama uroe nyoe nyang lôn surukan. Ha, meunyoe droeneuh cit han siap, bék nak peugah video. Nyang neupeugah nyoe, neupeugah jéh, nyan bék syedara lôn. Lôn hana lôn seubut nan droe meusidroe. Kareuna lôn anggab droeneuh mungken hana meu'oh. Pakék bahasa hana meu'oh. Mungken na neuharab-harab lom. Ha? Di kamoe rakyat hana pat lé harab. Di kamoe bansa hana pat lé harab. Di kamoe TNA GAM, TNA inong nyang hana tamong lam KPA, hana pat lé meuharab. Ka lheueh tabi watée 15 thon. Nyan sabe lôn peugah. Kru seumangat. Meunan cit ureuëng di luwa Aceh, Jakarta, Bandung, Surabaya, u mandum, u mandum ban seuluruh nasional nyoe. Beudôh kali nyoe neuwoe bak tanggai 26, neuanggab uroe raya, neuanggab neuwoe u gampông meusigoe, meusigoe tawoe tanggai 25, tagom droe teuh Banda Aceh. Meunan cit ureuëng-ureuëng nyang na di Aceh, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, jak tajak tamasya sigoe keunoe Banda Aceh beusama-sama tanggai 26 untuk tapeucrok Malik Mahmud nyan. Ha, tapeucrok si Nova nyan. Nyan nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn mandum. Jadi, bék lé peugah haba hana koordinasi, hana bithée, hana sapeue. Ka leubeh daripada sibuleuen ka lôn siarkan langsong nyoe untuk lôn bithée. Ha, bék peugah lôn hana upat, nyoe lôn na i Banda Aceh, dikeue Hermes. Ha, jeuet neujak kapan saja. Lumbôi telepon lôn sabe na lôn duek inan. Sabe na telepon. Watée keuneuk jak kali hana jadeh jak. Peugah lé teuk meunoe, peugah lé teuk meudeh. Ha, watée rot likot telepon, peugah haba göt-göt. Watée taeu bak video ka lé peugah nyoe, peugah jéh. Nyan nyang teujadi syedara-syedara lôn. Nyan ban ka munafék ka bansa teuh uroe nyoe. Nyoe bék sampai teujadi, nyoe bék meuluwah. Ha? Nyoe keuh peunyakét-peunyakét munafék nyoe bak bansa Aceh bék meuluwah, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang lôn inginkan nyoe. Peugah lagée na aju. Peugah lagée beutôi aju. Ha, lagée keuneuk peubuet nyan peugah aju. Meunyoe memang hana meu'oh, peugah hana meu'oh aju. Bah kamoe nyang meu'oh-meu'oh peubuet. Nyan barô ureuëng kon munafék. Ha, jroh. Iqbal, Sayonara, Desli, Alhaba, Iqbal, dan mandum droeneuh nyang ka lewat-lewat hana meuteumé lôn kheun kru seumangat, nyoe meusigoe lôn jamak keupada droeneuh mandum. Saleuem peumulia keu droeneuh mandum hana keucuali. Sabe-sabe lôn peumulia droeneuh, kareuna bansa lôn bansa nyang sangat mulia di bumoe Allah nyoe, di bumoe Aceh nyoe. Bék jak peuhina di awak-awak nyoe uroe nyoe nyang ka tabi wewenang seulama 15 thon hana dipeureumeun lé ateueh naseb bansa uroe nyoe. Nyan sabe lôn peugah, syedara-syedara lôn mandum. Jadi nyoe ka 30 minét. Seb, sijeuem lôn peugah haba nyoe, keutika hana jeulaih neutelepon lôn, sabe lôn jok lumoe telepon, 085314513111, sabe lôn jok lumoe telepon. Teubuka. Nyoe hana meusom-som, syedara-syedara lôn mandum. Kareuna nyoe tapeubuet untuk keupeuntengan bansa. Ha, kareuna lôn yakin bansa lôn nyoe akan mandum kompak asai berbicara untuk keupeuntengan bansa. Tapeuseulamat bansa teuh, tapeuseulamat tanoh ié teuh, tapeuseulamat bahasa ma teuh, ha, tapeuseulamat agama droe teuh Islam. Uroe nyoe ka keuneuk peuhanco oleh pihak-pihak tertentu. Nyoe keuh uroe nyoe, deungon tapeukompak droe teuh, maka donya akan meulét mata bahwa bansa Aceh hanjeuet dipeungeut-peungeut, bansa Aceh hanjeuet dihina-hina. Nyoe nyang peureulée tapeuleumah, syedara-syedara lôn. Na jeulaih? Ha? Ha, meunan cit keupada syedara-syedara lôn nyang peugöt-peugöt video, beurhenti peugöt video. Nyoe hanya seukeudar jak kritik lôn. Lôn kon peujabat. Lôn kon peutinggi. Hana peue nak kritik lôn. Nyang peureulée takritik nyoe ureuëng nyang cok damé nyoe, nyang hana tanggung jaweueb, nyan nyang peureulée kritik. Bék lôn nak kritik hana peue urosan. Uroe nyoe lôn mupakat ureuëng droeneuh mandum untuk saban-saban tapike teuhadap tapeuseulamat bansa teuh lagée tapeugah-peugah nyoe. Kiban peujuangan, kiban ideologi, kiban doktrin peujuangan, peue na ijalankan lé awaknyan, meusidroe hana ijalankan lé. Peue tabiarkan, peue tapreh-preh lom awaknyan, peue tapeumulia awaknyan. Nyan awaknyan nyang ka dicok hina, diboh mulia. Bék jak peuhina bansa gara-gara awaknyan. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn mandum. Kru seumangat keudroe mandum. Hana keucuali, saleuem peumulia. Hana lôn seubut sidroe-sidroe droe, banmandum panglima-panglima sagoe wilayah nyang ka neutelepon-telepon lôn, kru seumangat. Nah, dari Idi, Teumieng, Peureulak, hana, mandum, mandum, hana keucuali. Troh keunoe u Langsa, Lhokseumawe, Bireuen, Pasè, mandum-mandum, dan Sigli, Pidie, dan Pidie Jaya, mandum, hana keucuali. Meunan cit lintas barat, dari Aceh Tenggara, Aceh Selatan, Meulaboh, Aceh Barat, Aceh Jaya, dan Sinabang, Sabang, dan Banda Aceh tuan rumah. Mandum geutanyoe tameusaboh droe teuh kali nyoe, tapeuleumah bak donya, tapeuleumah bak nasional, tapeuleumah bak bansa teuh. Uroe nyoe bansa Aceh mantong na, mantong na di Aceh. Ya, bèk sampai peuhabéh bansa teuh, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang peureulèe lôn himbau bak droe mandum, syedara-syedara lôn. Bèk na geutar, bèk na teumakot. Ha? Bèk na ureueng jak peumakot droe, teumakot laju, bèk. Nyan kon bansa lôn. Bansa Aceh hana pakèk urat teumakot lôn peugah, asai ateueh keubeunaran, asai tapeujuangkan ateueh nyang beutôi, hana teumakot. Syedara-syedara lôn, nyoe nyang peureulèe lôn surukan bak droe sabe-sabe. Kru seumangat mandum. Jadi lôn peubagah laju, tinggai uroe nyoe nyang lagèe ka lôn peugah, wahai teungku-teungku dayah, neujak keunoe Banda Aceh, lôn preh droe tamupakat. Wahai panglima-panglima wilayah nyang hana jitamong lam KPA, wahai panglima-panglima sagoe nyang hana tamong lam partai, nyang mantong glong timang ateueh ideologi, jak keunoe Banda Aceh. Tameusapat. Wahai anggota TNA agam, TNA inong, ha, jak keunoe Banda Aceh, tameusapat. Sigohlom troh tanggai 26 jeuet cit neujak keunoe, ha, tameurapat droe disinoe, tapeukuat droe disinoe, ha. Seumoga geutanyoe seumaken kuat. Nyoe nyang peureulèe lôn himbau. Hana, bèk neujak bak uroe tanggai 26 tok, nyang pasukan-pasukan nyang lôn himbau nyan, nyang lôn surukan. Droe aneuk para syuhada nyang ka rayeuk beudôh, jak sajan-sajan sinoe. Wahai aneuk para ulama, wahai aneuk para peujuang, jak aneuk para sultan mandum. Jak u Banda Aceh geutanyoe mandum, tameusaboh droe teuh uroe nyoe, tapeuleumah bahwa hana soe ék ganyang bansa teuh. Bansa nyang ék ganyang awaknyan nyang tinggai padub droe teuh, bèk jak meunari-nari ateueh peundeuritaan geutanyoe. Nyoe nyang sabe lôn surukan pada droe mandum syedara-syedara lôn. Nyoe na jeulaih. Nyan peugöt-peugöt video meunan cit lôn peugah bak droeneuh. Nyang ka lheueh neukheun keunoe, neukheun keudeh keu lôn, lôn peumeu'ah. Ha, lôn peumeu'ah keu droeneuh. Uroe nyoe, mulai hitungan singoh jak keunoe, jak meusapat. Ha, nyoe nyang peureulèe keuneuk peugah bak ureueng droeneuh mandum. Meusapat keunoe. Aneuk para syuhada, mandum meusapat keunoe. Sigohlom troh tanggai 26, jeuet tameusapat droe teuh. Ha, baru untuk beuiteupeue oleh mandum pihak bahwa bansa Aceh beutôi-beutôi ka siap bergerak. Nyoe nyang peureulèe peugah. Bèk enteuk peugah nyoe, peugah jih. Ha. Meunyoe memang ka lôn peugah nyoe droe teungoh neudukong peungkhianat, dukong laju. Nyan hak droeneuh, ilôn hana lôn larang. Ha? Tapi bèk jak peugah, jak peungaroh ureueng laén dum. Nyang hana peureulèe, masyarakat bansa ka itu'oh, cerdas. Haba gata nyan ka iteupeue ho tujuan, ka itu'oh. Ha? Berarti haba gata nyoe teungoh tadukong peungkhianat. Teuma tabelok ho laén bacut. Nyang ka iteupeue, meunyoe beutôi gata hana tadukong peungkhianat, jak u Banda Aceh. Ha? Nyan, jak u Banda Aceh. Bèk peugah nyoe, peugah jih ilèe. Ha, jadi kru seumangat, mandum aneuk bansa lôn, nyoe tinggai 15 minèt treuk. Lôn seubut-seubut nan droeneuh, lôn kalam-kalam nan droeneuh. Seumoga geutanyoe beumeutamah seumangat, beumeutamah kompak, beulagèe doa. Nyan nyang peureulèe lôn peugah. Ha, jadi bèk lé ragu, bèk lé goyang. Isu-isu dari gob-gob laén tu bèk lé goyang. Geutanyoe beuka bulat, beuka teukat bahwa geutanyoe adalah saban-saban taikrar. Taikrar bahwa nyoe lillahi ta'ala. Tapeubuet nyoe kareuna Allah untuk taseulamat bansa teuh, lagèe nyang ka geubaiat di masa awai. Nyoe keuh nyang tapeuulang keumbali uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Bèk lé taharab bak awaknyan, bèk lé tajok masalah Aceh bak awaknyan. Jeulaih-jeulaih awaknyan hana lé pike teuhadap geutanyoe, hana lé pike teuhadap bansa, hana lé pike teuhadap peujuangan. Nyang na ipike adalah kiban cara bina jabatan lom. Ha? Seumoga awaknyan meutamah kaya. Maka jih, ureueng-ureueng nyang ka lôn peugah CS-CS nyoe harôh tasita harta keutika nyoe ka meukumpôi singoh. Tapeugöt komite, tasita harta. Hana ipeuet alasan nyoe alasan jih. Tanpa alasan, tacok harta awaknyan, takeumbalikan keu kas peujuangan lagèe nyang ka awai. Nyoe nyang peureulèe keuneuk beurgeurak syedara. Nyoe kon buet moyang-moyang. Keutika ureuëng droeneuh ka siap mandum, nyoe akan ék tapeulaku syedara lôn mandum. Awak nyoe meuhan paih iplueng. Iplueng icok silop, ikeuneuk beurangkat ho nyang keu roe. Ha, baru Aceh nyoe takeumbalikan bak ulama. Baru ulama duek meusyuara, baru untuk soe nyang memang patôt akan meugantoe jeuet keu wali, nyan taseurah bak ulama. Nyang peunteng uroe nyoe tapeutrang droe teuh bak bansa, bak bansa donya, bahwa bansa Aceh mantong na, dan tapeutrang bak bansa nasional bahwa bansa Aceh hana aman dan damai ngon MoU Helsinki nyang ka dimain-mainkan oleh awak nyang peuduek. Nyan nyang peureulée peugah. Jroh, syedara-syedara lôn mandum, ka jeuet lagée nyan mantong. Saleuem-saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, keu syedara lôn nyang na di Eropa, di Kanada, di Denmark, di Amerika, di Swedia, dan khusus jih nyang na di Malaysia. Nyoe keuh ureuëng-ureuëng droe di Malaysia, kiban cara neupeukuat laju. Seumoga droe nyang toe deungon Aceh, ha, neupeugot komando jeuet-jeuet wilayah. Seumoga tanggai 26 beumeugom droe teuh unoe Banda Aceh mandum tanpa syarat, tanpa teumakot, tanpa ini, tanpa itu. Meunan cit nyang ka lheueh lôn seubut-seubut bunoe, panglima wilayah sagoe, TNA Agam, TNA Inong, dan aneuëk para syuhada, ha, nyang ka teubeuntuk na para syuhada nyoe, pimpinan para aneuëk syuhada jak keunoe, tuntot beusama-sama uroe nyoe. Ha, bék dilecehkan tanyoe, bék disepelekan tanyoe, bék dihina tanyoe. Nyoe tajak saban-saban, insya Allah marwah akan keumbali. Nyan lôn peugah. Göt Mukhtar Murtala, Almuzar, Roni Saputra, nyoe na watée bacut teuk, Abu Jack, Almunazir, Helmi Nazir, Helmi Sagai, Abu Jack, dan mandum ureuëng droeneuh, Al Rizal, lôn lakée meu'ah nyang hana meuteumé seubut, Bison, dan seterusnya mandum. Uroe nyoe geutanyoe tameusaboh droe teuh. Ha? Jadi uroe nyoe nyang ka-ka, uroe nyoe nyang ka u likot bék lé tapike, nyoe ukeue nyoe tapike beusama-sama lom, nyoe tastart watée bak tanggai 26 lom. Buleuen 3 2021. Nyoe sinoe takeumbalikan keusatuan dan persaudaraan bansa Aceh nyang ka dicambek-cambek lé awak nyoe. Ha? Uroe nyoe geutanyoe tameusaboh droe keumbali. Meunan cit syedara-syedara lôn KPA nyang ka lheueh telepon-telepon lôn, nyang ka lheueh duek-duek ngon lôn. Meunan cit syedara-syedara lôn nyang lam partai nyang ka duek-duek ngon lôn. Uroe nyoe peukuat droe aju. Ha? Tinggalkan ilée. Ha? Lambang partai tinggalkan ilée. Nyan rumoh hantu lôn peugah. Tinggalkan KPA, lambang KPA nyan rumoh hantu lôn peugah. Tinggalkan ilée, keumbali bak rakyat. Ha? Uroe nyoe geutanyoe tameusaboh droe teuh. Baru seuteulah nyoe, baru ta-eu kiban nyang terbaik untuk bansa teuh akan talakée ijma dan irsyad para ulama. Nyan keuh sinan. Baru geutanyoe, peue nyang kheun hasil daripada musyawarah ulama, nyan geutanyoe harus tateurimong peue mantong. Göt dan brôk harôh tateurimong. Lôn yakin, meunyoe ulama ka geuduek, nyang ulama warisan anbiya, insya Allah akan geucok keuputusan nyang terbaik untuk bansa. Nyoe nyang peureulée tapahami syedara-syedara lôn. Jroh mandum, hana lé cara nyang lôn seubut-seubut nyoe. Teutap geutanyoe meunjadi ureuëng nyang di garéh depan uroe nyoe nyang lôn himbau neujak u bagah keunoe sigohlom troh tanggai 26. Saban-saban tatanggung jaweueb, bék neuyue bak lôn sidroe. Na lôn hana tapangi oleh droe mandum nyang na teuntra-teuntra beugagah tajak saban-saban keudeh bak aksi nyan. Dari sinoe tabeurangkat dikeue Hermes. Di sinan tapeugot nyan moto nyang simbol orasi nyan, sinan tabeurangkat dari Hermes, tabeurangkat keudeh u Mesjid Raya, keumudian Mesjid Raya baru tagom droe teuh keudeh bak Meuligoe Wali sampai na hasil. Nyan nyang peureulée lôn peugah syedara lôn. Nyoe keuh meunan konsep jih. Jadi cara koordinasi, neucara neumita keudroe neuh, beutôh droe keunoe, bék tanyong na ongkoi, na ini, na itu, kiban makan, kiban minum, nyan inoe nak teumanyong. Nyoe ban ka 15 thon ka dipeugot kondisi oleh ureuëng nyoe. Teuntée geutanyoe memang dipeugasien, tapi nyoe ureuëng nyoe, uroe nyoe bék sampai gasien seupanjang masa. Nyoe deungon sigala cara tatempuh beutôh keunoe Banda Aceh. Peue harôh tapak sekalipun harôh tajak. Peue harôh tanumpang truk gob harôh tajak. Peue tajak ngon Honda, peue tajak ngon ureuëng ka peue, jak aju. Mulai uroe nyoe jeuet neujak. Neumeurapat bacut-bacut lagée jeuet, bék na alasan, bék na alasan nyoe alasan jih. Ilôn meunan cit ka lôn beurusaha dari jiôh uroe, dari jiôh uroe lôn ka lôn beurusaha untuk lôn preh droe di Banda Aceh. Peue lom nyang harôh neutanyong nyoe neutanyong jih. Meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh jak keunoe. Ha? Maka jih nyang peugöt-peugöt video nyan nyang salah pengertian keu lôn, lôn peumeu'ah. Ha? Lôn peumeu'ah keu droeneuh. Seumoga ureuëng droe beusadar, bahwa uroe nyoe nyang tapeubuet nyoe adalah keupeuntengan bansa, kon keupeuntengan pribadi, kon keupeuntengan keulompok lagée keulompok-keulompok awaknyan mandum untuk peugaya droe. Geutanyoe uroe nyoe gohlom tateumé sapeue dari awaknyan, sapeue-sapeue hana tateumé lom, tapi kon nyan nyang peunteng. Nyang peunteng adalah amanah daripada peujuangan nyoe harôh takeumbalikan. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah, syedara-syedara lôn. Jroh, mandum, ka jeuet lagée nyan, syedara-syedara lôn, saleuem-saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe, lôn peupaih sijeuem, tinggai 10 minét treuk. Mandum bansa lôn nyang na di Eropa, neumeusaboh droe. Mandum syedara lôn nyang na di Malaysia, meusaboh droe untuk tapeuseulamat bansa teuh uroe nyoe. Meunan cit, mandum aneuëk bansa lôn nyang na di Aceh, di luwa Aceh, meusaboh droe. Jak bak tanggai 26 nyoe, beuluar biasa, beudikalon oleh bansa bahwa bansa Aceh mantong na. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, syedara-syedara lôn. Jadi, keu ureuëng-ureuëng nyang peugah video nyoe, lôn kru seumangat keu droeneuh cit. Ha? Seumoga droe beusadar bahwa nyoe adalah harôh tapike beusama-sama. Bék jak peugah video keu gura-gura. Nyoe kon buet gura-gura. Nyoe buet meunyangkot deungon marwah bansa teuh. Bék jak peukhém-peukhém inan lam video. Bék jak meukra-meukra lam video. Ha? Nyoe nyang peureulée tapeugah video adalah demi untuk keupeuntengan bansa. Seumoga bansa beubangkit seumangat lom. Bék tapeujatoh seumangat, bék tapeutakot bansa. Nyan tapeugah video, leubeh göt bék tapeugah video. Neupeugah acara-acara laén mantong. Ha, nyan peureulée pahami syedara-syedara lôn. Subhanallah. Nyoe mandum nyang ka lheueh neutelepon lôn luar biasa. Nyan nyang neutelepon mantong meunyoe lôn hitong ka ploh ribée. Ha, gohlom nyang neunonton video. Ha, gohlom nyang nak meurumpok. Jadi nyoe seumoga beutôi-beutôi beuteurujut talakée doa bak Allah deungon beureukat para gurée-gurée, deungon beureukat para aulia, deungon beureukat para ulama. Seumoga nyoe buet nyoe beugeurida oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumoga beutôi-beutôi beulagée tacita-cita oleh bansa Aceh, bansa nyang mulia. Amin, amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.